Kwĩa kana mwĩthukĩĩsya mũtu wonekaa kwathiwa, na ĩndĩ no nginya ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ũkasũanĩa mũtu wĩkwatĩla va, na mũtu wĩthĩa umĩte va. Sawa sawa. Nĩ kenda ũketha ĩndĩ mwĩthukĩĩsya syana ĩsyakwata ũkaendo kaseo, ũkaendo itonya ũya, na ĩndĩ naku maisha maku mayĩendeea na mbee. Na kĩla mwĩthukĩĩsya mũthenya wa ũmũnthĩ ngwenda ndũkunĩkĩle nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkinya ya athũkũmi. Ĩsaa ya kelĩ na ndũkunĩkĩle maũndũ kana mawĩa ala ĩndĩ aingĩ masikasya, yani ũkona wasisye wĩla, ũkona wakunĩkĩla wĩa ũkasya, "Ai, ũyo nyie ndĩsa ũthũkũma." Lakini ũkaĩle kwĩsa ũtumũa na andũ asu mathũkũmaa wĩa ũsu, wĩthĩa nĩ wĩa wĩ na mbesa mbingĩ vyũ. Wĩa wĩthĩa, yani, maiseũvya masilingi ma mbesa, mamilioni ma mbesa, yani silingi wa mbesa mwĩthukĩĩsya. Lakini wĩthĩe andũ maingĩ, andũ aingĩ nĩmekũũkĩa, andũ aingĩ mayenda kũthũkũma, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na kĩla mwĩthukĩĩsya ngwenda twamba ũkunĩkĩla kya mbee. Nĩ wĩa, yani, aingĩ nĩmaũsomete, lakini ũka ũkethĩa mũsyai nũnũasomethya kana nĩkamina kosi ĩsu, lakini kamina kathi nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa life experience, kana pa practicals, athi vawetha nĩ kana kanasomie college, kana kasoma university, kathi va field work, kaithi kaĩthĩa, ai, hapana, wĩo nyenda, kanasya kayamba ũthũkũma wĩa ũsu, na nĩ wĩa wa plumbing. Wĩa mwĩthukĩĩsya wona o fix pipe kũu nyũmba, eh? Wĩa ũsu wĩthĩaa, yani, wĩa wĩ na mbesa mbingĩ vyũ, lakini andũ aingĩ nĩmaũkĩaa kumana na ĩko yingĩ ĩla ĩndĩ mwĩthukĩĩsya yĩthĩaa ĩndĩ ũla nĩ ũthũkũma aikwatangana nayo. Kya mbee ũka ũkethĩa pipes nĩ ũsu nĩ wa leak. Kwa ngelekany'o, ũtonya kwĩtha umĩte kyoonĩ na nĩw'o wa leak, customer nũsu nĩwaũkũnĩa simũ akakwĩa, "Ũka. We Jarvis wĩva? Ũka nĩ kenda ũngwatĩsye pipe wakwa wĩ vandũ ũtilikile." Na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na kumana na ĩko yingĩ ĩla mwĩthukĩĩsya yĩthĩawa na wĩa wa plumbing, wĩthĩa ĩndĩ aingĩ measya, "Hapana, hiyo kazi mi siwezi fanya." Na nĩ wĩa wĩthĩawa na mbesa mbingĩ vyũ. Ũkaĩle kwesa ũneena na mũndũ ũthũkũmaa wĩa ũsu wa plumbing mwĩthukĩĩsya, ũmũkũlye, "We wĩvangaa ata?" Ũka ũkethĩa ethĩwa nĩ mũndũ wa ĩtukũ kana athũkũmaa kĩvalũa, wĩthĩe nũnĩkwata mbesa mbingĩ ona nũkũĩvwa up to 100, 1200, 1200. Kana mũndũ wa mwĩko na ĩvĩtwo 70,000, 80,000, aithũkũma wĩa ũsu wa plumbing. Lakini andũ aingĩ mwĩthukĩĩsya nĩmethĩĩtwe matenda kũthũkũma wĩa ũsu na masomete. Ũkethĩa mũndũ ena ũtũĩka, ena experience, lakini ndenda kũũthũkũma. Kumana na mathĩna maingĩ ala mwĩthukĩĩsya nĩmethĩĩtwe maikona naw'o. Wakunĩkĩla mwĩthukĩĩsya wĩa ũsu wa plumbing, wĩthĩaa kwĩna bacteria syumĩte kwĩtha nĩ kyoonĩ kana kũu mbavu, ũkethĩa yani mũndũ ũsu ĩkwatanga ĩko. Ũkethĩa kwĩna sewage, mwĩthukĩĩsya pipe umĩte nyũmba kũyo loose, ũkwetwa mantha na vala ũlikĩa, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu mwĩthukĩĩsya. Lakini wona waũthũkũma na weekĩa vitii na weekĩa kĩthito wĩthũkũma wĩa ũsu mwĩthukĩĩsya, imagine wona waekwatĩa mbesa. Na ũketha wĩna mbesa mbingĩ vyũ. Twasya mwĩthukĩĩsya mbesa ndĩsaa kwĩtha yĩandĩkĩtwe yumĩte kwa plumbing. Ndĩsaa kwĩtha yĩandĩkĩtwe yumĩte atĩ kwa sewage. Wendi wasũvĩa sewage, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Lakini mbesa nĩ mbesa. Na twasya kĩla ĩvinda, sũanĩa mwĩthukĩĩsya ĩndĩ ĩũlũ wa ĩ mbesa wĩumya va, ti wĩa ũla ũũthũkũma. Na vena wĩa ũngĩ mwĩthukĩĩsya ũkaa ũkethĩa andũ aingĩ nĩmekũũkĩa na mayenda kũũthũkũma wĩa wa sewage, kũinspect sewage. Kana andũ amwe mwĩthukĩĩsya maendaa makunĩkĩlĩte kũla sewage siũ leak. Imagine nĩkũtendia ũkethĩwa na mũndũ nĩyo mũmbidi akaswim kana akathambĩa vu nthĩnĩ sewage-inĩ. Etha sewage ĩsilĩte mai, tonya kwĩtha mwĩthukĩĩsya ĩsilĩte ĩndĩ kĩw'ũ kĩthũkũanu vyũ, ĩkamũmbidi alike vu athambĩĩte, aenda akunĩkĩla sewage ĩsu vala yĩũ leak nĩ kenda aseũvye wĩa ũsu. Lakini wakunĩkĩla nĩ andũ anini vyũ ala mathũkũmaa wĩa ũsu. Na andũ anini vyũ, ngaĩle ũkũlya ũmũnthĩ ũsu we, ũkambĩa we wĩmantha wĩa. Na ndĩkwĩa nĩenda sewage inspector, eh? Mũndũ ũkaendaa kũinspect sewage, eh? Ũkakunĩkĩla sewage kũla yĩũ leak, ũkanseũvĩsya, ũkaripea na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwa ngelekany'o ta vaa mũsyĩnĩ wa Nairobi, ũkathi ũkethĩa ve na ma sewage amethaa me manene, eh? Na ve vandũ ũ leak kana ũmblokĩte. Na we, wĩa waku nĩ ũsu ũkwamũa, ũkesa kwĩtha nũumya ĩko yĩu. Na vala ũlindi, vala wanangĩkĩte ũkaseũvya, eh? Na andũ meana ata metĩkĩla ũthũkũma wĩa ũsu? Eh? Na nĩ mbesa siana ata? Na kwĩsa ũtumũa na andũ ma mũthemba ta ũsu ala mathũkũmaa wĩa ũsu, ĩsa ũmũkũlya ĩkũlyo yĩla ĩsa ũmũkũlye ndĩ, wĩa ũyũ waku wĩthaa mbesa siana ata? Na kwĩa nĩ wĩa wĩthaa na maũndũ maingĩ sana, nũndũ wĩthĩa na no ũlika kũkathambĩa, eh? Ũkaenda ũkethĩa vandũ etha nĩ sewage yakĩtwe, kana kwĩthĩa ĩkrakĩte. Na vala ĩkrakĩte, no nginya ũthambĩe kana wenda ũkinyangĩte mai asu, ũkinyangĩte, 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 ũenda ũkaripee vau, na ũyona wakwata mbesa. Lakini na andũ anini vyũ matonya ĩtĩkĩla ũthũkũma wĩa ũsu, kana mavũthĩĩsya wĩa ũsu, mawĩsikany'a makona, mũtu yakweta ũkwatanga ĩko. Ti mũndũ wakweta ũkwatanga kĩw'ũ kĩthokoni, mũndũ wakweta ũkwatanga mai, na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou kĩla ũtonya kwĩka mwĩthukĩĩsya nĩ kũ make sure kĩla ũũthũkũma, kana wona wĩa ũũthũkũma, weetiwa wĩa, ndũkambĩĩa ĩvũthĩĩsya ũkambĩĩa kwasya, "Wĩa ũũ ũilyĩ, wĩa ũũ ũilyĩ." Nĩkĩtonyeka ũketha mwĩthukĩĩsya kĩw'ũ kĩu kĩthaa kĩthokoanu. Kĩketha mwĩthukĩĩsya na kĩw'ũ kĩtonya ũkũetee mowau, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Lakini ũkũlya atĩĩ, we wĩkwata mbesa siana ata wathũkũma wĩa ũsu? Ve na wĩa ũngĩ, na ambai ũkwata itano itano. Mĩnaa ya ngalĩko sya kwa Njenga, ngalĩko sya Mũkũnũ kwa Rubeni, ala vangĩ nonaa portable toilets isu nĩva zisongwa. Na mĩtao ĩla ĩngĩ ũmwĩthukĩĩsya wĩthĩaa mĩnaa nĩ ĩno yosie ũsu ta wĩa. Ũkona ũyũ yake nĩwothi akakĩtaa ũkua kyoo kĩla kya mĩo kũya mindonĩ, kũya sionĩ. Kuma maikyonĩ isu, akakua na ndilamu. Akathi kwĩta kũla kwaĩlĩte, akakua na ndilamu akathi kwĩta. Kakomana na mũna ũsu ũkuĩte mũkokoteni, by the way, ũkusĩte ũkusĩ. Ĩkũlye ndĩ, yo mwana wakwatangana na ĩkota. Mwana wakwatangana na ĩkota. Lakini wesa mũkũlya, ũkaĩlya kĩsakala nthĩ na atĩtha e open. Yo, aikũelesya nesa mbesa ila ũkwataa. Na wĩa ũsu wake ũndũ wonaa ũvũthĩtw'e na mbesa ila ũkwataa. O naku nĩkwamba ũseng'a, nĩkwambĩĩa kwĩmakĩa, ũkambĩĩa kwasya, "Nĩ takethya, taketha, taketha." Kwoou kĩla ngwasya na atĩĩ, ndũkese ũvũthya wĩa. Wĩa w'onthe ũla ũkwona ũtonya ũkwata silingi, sũanĩa ĩũlũ wa ũwĩka. Wĩa w'onthe ũla ũkwona ũtonya ũthũkũmaa ũkekwatĩa mbesa. Kwanza Kenya ya ũmũnthĩ, ĩkĩa vitii ĩkwatĩe mbesa. Natũmwa na mũna ũngĩ, by the way, ũthũkũmaa wĩa wa ũtilangĩla andũ mboka. Ayasya we aisoma, oonaa mboka tetilangawa nĩ iveti. Lakini ĩla wesie kũka kuma town, ethĩa kweli maisha nĩmo mwalimũ. Etha ve vandũ ũtonya ũvingũa kĩvanda kya mboka, vingũa wambĩĩe wĩa ũsu. Ndũkese ũvũthya wĩa. Ĩsa ũkũlya amwaitũ asu matesaa mboka, ũmakũlye kwa mũthenya we makomasya mbesa siana ata. Na mũthenya o na ata ũmwe, ndũkamũka ũna wambĩĩa ũthalawa wĩa wa mũndũ ũla ũngĩ. Naku we ũũthũkũma vetonyeka ũketha nĩwĩsĩ kwĩ andũ by the way mathalawa wĩthĩa aitilangĩla mboka, kana ũkethĩa wĩona wĩa ũla wa mũndũ ũla ũngĩ ũkonaa wĩ wĩa fake. As long as mũndũ ũsu nũmũnengae mbesa, as long as nũmũnengae mbesa sya ũmwĩkalya vala wĩkalaa, kana maishanĩ make, nenge wĩa wa mũndũ ũla ũngĩ ndaĩa. Kwoou kĩla ngwasya na atĩĩ, tikese ũtharawa mawĩa. Na mawĩa wonaa, yani tũmonaa tũivũthĩlĩĩlya. Wĩa wonaa wovĩvya mbemba, ũkambĩĩa ũvũthĩlĩĩlya. Ũkaĩlya ũkũlya mũndũ ũla ũvĩvasya mbemba ũmũnthĩ ũsu kwa mũthenya, akomasya mbesa siana ata? Nĩvatonyeka ũkethĩwa na mũndũ nũthũkũma wĩa wa white collar jobs, atamba ũmũtavya kĩndũ. Kwoou, ndũkese ũtharawa wĩa. Nasya atĩĩ, wĩa w'onthe wona job opportunity, make sure nĩwamĩtũmĩa ũndũ waĩlĩte. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkinya ya athũkũmi, ĩsaa ya kelĩ ya kĩlungu, wĩ nakwa Jarvis Kĩmũyũ, mwana nĩ wa Nzioka, vasongete kũsonga.